Last week twĩneena ĩũlũ wa ũndũ waĩlĩte kwĩtethya, ve ndeto ĩ trendy sana, ka video ka trendy sana over the week. Na ve ka tũnaisye ũndũ ũkilyĩ ũkomete ũkona o mũtiso we okilyĩ na wethĩa e sawa. No wĩtethye. Kwoou nĩnĩsĩ syũo no ũtũnenge o kangĩ kala ketha kai trend wiki mũima. Noneka ethukĩĩsya nĩmangusiwe nĩ ka video kau, kana nĩ ii ndeto. No, ũmwe kwanza complain mũno ambĩai. Ima sila mũtwĩa wethĩa ke sawa wose wĩtethye. Mũno ala makomaa na ĩvu twĩtetheka ata? Actually, yu ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩseo ĩ. Nĩendaa kwasya, kwani andũ makomaa o na ĩvu kĩla mũthenya? Maikomaa o na ĩvu sometimes, I mean, andũ makomete makomaa na mĩthemba mbingĩ. Ionekana mũndũ atekwenda ũndũ wake. Yeah. Wona wakome na ĩvu. Lakini kangũtavye, nĩw'aa Akamba amwe mayasya kĩndũ nĩ mwĩtĩlye. Ĩĩ. Mũndũ ona akomete na ĩvu, aume ve vandũ makwatawa ũkethĩa no. Aĩle ũvĩndũka, ũvĩndũka. Avĩndũka ona ataĩtwe vĩndũka. Kwoou kũvĩ maanisha andũ ĩmwe atulu. Ĩĩ, amwe nĩmo matulaa kana angĩ, ĩla twaneenanasya last week, mũndũ ũngĩ akasya ĩ, nyie ndyĩsa kwĩtya. Na wĩ ethĩa ndwĩsa kwĩtya, ndũkwendea ona ũkaũka. Ethĩa ndwĩsa kwĩtya kana ndwĩĩtĩsya, thĩna ti o kwaku. Yu kwoou andũ nĩmaeke ũlalamĩka atĩ andũ makomie na ĩvu. Ĩĩ. Nĩtwĩsĩ mũndũ ndakomaa na mbau mpaka kũkakya. Andũ makomaa mavĩndũkĩte, tiw'o? Ona ũla ũkomete na ĩvu, ndũmwenĩkarĩngye avĩndũke. Kana ũmũsakũlye. Mpaka avĩndũke. Na avĩndũka ĩndĩ tu, ve vandũ ũvikaa ũkethĩa ona ndetheka. Karibuni sana. Asante. Mitamboni ya Athi. Na yu ve ĩkũlyo ĩmwe vaa yetete thĩna mũno. Ya shabiki ũmwe kwasya kĩveti kyake wĩthĩa ĩvindanĩ ĩla mea maũndũ nĩ kũkilya. Ona kũtw'ĩka ndikwenda twamba ũlika ĩmwe ĩmwe katika moko, lakini maingĩ. Tũtanamba ũlika kĩla twĩnakyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩngwenda mwamba ũsũngĩe ĩkũlyo yĩu yĩ o weka. Easya nĩmanyaa kĩveti kyake kĩenjoy na kĩte kwenjoy, nũndũ nĩ kũkilya na nĩ kũkilya na nĩ kũkilya. Thĩna nĩ kyaũ akũlĩtye ũ jamaa ũsu? Jamaa ũsu mbee nenda kwamba ũmwĩa nĩ pole. Mũndũ ona aya lĩu wa kawaida ndasya nĩ mũkange nesa seriously. Nĩ pole nũndũ wa ũkilĩlyo mũthemba ũsu. Lakini mĩthenya mĩvĩtũku vu ĩtina ĩ, ve mũthenya twaisye ĩ, syĩndũ ii andũ no maĩle kwenjoy. Na andũ tofauti menjoyaa syĩndũ tofauti. Tiw'o? Ve andũ amwe mendaa ũkũnĩa kelele, angĩ makenda ũkũvindya. Kĩla kĩ maana nĩ vandũ va ũtinda complainĩte kana ndamanyaa mũka enjoy na ĩla ũtakwenjoy. No ũkũlya mũka kana aka observe keenly. Unless ana andũ matwanie mĩtũkĩ. Kwoou mena nĩmeũkĩana, meinamba ũsoeana. Kwoou nĩ kũtengemea na stage ĩla maĩ katika uhusiano woo. Ethĩa nĩ ũtwana matwanĩte, mekalanĩtye ĩvinda yĩana ata, kana no andũ manatwanie mĩtũkĩ, kana no mũndũ ũkwetye kũya. Nũĩsĩ andũ amwe nasyĩthĩa vaa mĩtambonĩ matwĩaa nĩ kĩveti kyoo na walika kĩnthĩnĩ ũkethĩa ti mũka, no mũndũ mũka mekalanasya. Ĩĩ, kamwĩstei. Ĩĩ, nila kamwĩstei. Kwoou no waĩle kũkua ĩvinda aelewe mũndũ wake. Ĩĩ.